dulu. Wow, lihat teman-teman. Di sini banyak sekali kumpulan mainan teman-teman. Mantap. Coba kita cek dulu ya. Wih, mantap. Ini mainan berlumpur teman-teman. Kita ambil, kita masukkan wadah sini ya. Nanti kita bersihkan. Wih, ada yang besar. Wih, apa ini? Ada mobil teman-teman. Wih, ada binatang lagi nih teman-teman. Wih, mantap sekali nih ya. Sangat kotor. Wih, berwarna hijau teman-teman. Wih, mantap. Sangat keren ini teman-teman. Wih, nanti kita bersihkan ya. Kita kumpulkan dulu. Wih, mantap. Wih, sangat berlumpur. Wih, ada yang panjang sekali. Apa ini? Ini yang terakhir teman-teman, besar sekali. Saatnya kita mencari air bersih. Let's go. Di sini udah ada air bersih teman-teman. Kita bersihkan ya. Ini dulu. Wow, apa ini ya? Widih, langsung bersih teman-teman. Yang ini truk tangki. Keren. Taruh sini. Kita lanjut lagi ya. Wih, apa ini? Wih, ada bus tingkat teman-teman. Keren sih. Taruh sini. Ada yang besar sekali. Mantap ini. Yang ini bulldozer teman-teman. Gokil sih. Taruh sini. Apa ini, besar sekali teman-teman. Ada mobil polisi. Mantap. Taruh sini. Kita ambil lagi ya. Wih, kendaraan apa ini? Yang ini helikopter teman-teman. Mantap. Keren sekali. Ini apa ya? Wih, ada kendaraan apa lagi nih? Ada mobil polisi teman-teman. Keren sih. Taruh sini. Apa ini ya? Ada truk dam teman-teman. Mantap. Terus ini. Wih, ada yang besar sekali. Apa ini ya? Kapal kargo teman-teman. Gokil sih. Taruh sini. Kita lanjut lagi nih. Apa nih? Ada kereta api lokomotif teman-teman. Gokil. Taruh sini. Ada yang panjang. Ada truk kargo teman-teman. Mantap. Taruh sini. Ini apa ya? Sudah terlihat warna kuning. Ada bus pariwisata teman-teman. Mantap. Ini apa ya? Coba kita cek dulu. Yang ini ada kepala truk teman-teman. Keren sih. Taruh sini. Mainannya masih banyak sekali. Ada bus tali warna hijau teman-teman. Nah dia ya. Di sini kau. Keren. Taruh sini. Kita lanjutkan lagi ya. Wih, apa ini? Yang ini tirek teman-teman.
Gokil sih, harus ini. Kita ambil lagi nih. Yang ini mega buat teman-teman. Mantap, harus nih. Ini apa ya? Wih, ada Stegosaurus. Gokil sih, harus ini. Wih, apa ini teman-teman? Yang ini motor cross. Keren, harus ini. Ini apa ya? Waduh, ada binatang lagi. Yang ini macan teman-teman. Sangat keren. Wih, kecil. Ini apa ya? Ada mobil Jeep warna merah teman-teman. Gokil sih, harus ini. Ini yang terakhir teman-teman, kecil. Kita ambil dulu. Wih, ada bulldozer salju teman-teman. Gokil. Oke teman-teman, mainannya sudah bersih semua. Keren-keren kan? Kita pamit dulu ya. Bye bye, sampai jumpa besok.